Azul d aḥmayan fell-awen akk, wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Donc, ad wen-d-iniɣ kan, wigad i yessnen Dda Muḥend Hacimi Iwaḍiyen, après weltma-s, atan yerna netta. Donc, Dda Muḥend Lhacimi, il était le créateur du MAK d'ailleurs, d netta i d-ixelqen MAK-agi. D yiwen iddifundin mliḥ l'identité, d azamul, d yiwen urgaz jamais ad t-nettu, d yiwen yettnadin ɣef l'identité-ines, d yiwen yettkafaḥen, yettazzalen, iẓeddmen, bac akken ad ɣ-d-yerr amek ara s-nini, ayen akken i ɣ-kksen, ayen akken i ɣ-yettwakksen, bac akken i diɣen takit ad ikkes ɣef yiɛrar-nneɣ tineqqalin, tabarda, bac ad ɣ-ikkes azaglu ixdem udabu, ixedmen iɛerbuben, ixedmen inselmen fell-aneɣ nekni. Donc, Dda Muḥend Hacimi, s-iniɣ amkan-ik di talwit, s-iniɣ ayen akka i d-teǧǧiḍ d agerruj yeqqim toujours, nekkni ad t-neḍfer alamma nemmut diɣen. Espérons un jour ad ilin ugad ara yesfaydin s wayagi tqedceḍ, s wayagi txedmeḍ. Espérons qu'un jour, ayagi akk i txedmeḍ, ayagi akk i tɛetbeḍ, ur yettruḥ ara deg waḍu. D aya kan ara nessarem ar wigi i d-yeggran, ar wigi mazal iḥemmlen taqbaylit, iḥemmlen laṣel-nsen. Donc, tamurt taqbaylit, twalim, ur tessefraḥ ara deg waṭṭan-agi i d-yeɣlin. Atan, il y a une alerte générale. Ugad iḥekmen les hôpitaux ugin ad d-mmeslayen, ugin ad d-inin tidet, ara regglen deffir, ara tabaɛen ugaden ɣef umkan-nsen, ama ad d-grin i les bottes, alors que lɣaci ara ttmettaten bac ad hedren, ad d-inin d acu iḍerrun exactement, ugin. Ayɣer? Parce qu'ils ont reçu des ordres, comme c'est des commis de l'État, comme d ddewla i ten-yessalayen directeur, d ddewla i ten-yessalayen l'économe, d ddewla i ten-yessalayen d winna intendant économe, neɣ gestionnaire de l'hôpital, d wigi akk i d ixabiten imeqqraḥanen n les hôpitaux. Ḥaca takerḍa, ḥaca ayen n diri xeddmen, jamais ur sliɣ un directeur d'un hôpital ixdem ayen yelhan. Ur ẓriɣ ara amek i d-ttawin un économe qui n'a rien à voir avec la médecine. Normalement, ad yesɛu quelques trucs comme ça, ad yesɛu cṭaḥ uyennat. Ur ẓriɣ amek i d-ttawin les directeurs ur nesɛi ara leḥnana ar imuḍan, ur nesɛi ara, ara nettwali-ten, ar ass-a n wussan, ulac, ur d-fkin ara même pas un bilan n lxedma-nsen, neɣ un bilan, neɣ ad ɣ-d-xedmen acḥal yemmuten, acḥal iselken, acḥal i ṣṣubin. Nutni n'ont rien à voir de toute façon. D directeur ad yettkessil, ad ixdem akka i s-yeɛǧeb. Wid i t-ittaɣen, bien sûr, d ifremliyen, d ṭṭebbat-nni yettɛezziren, iqeddcen, ixeddmen ɣef umuḍin. Donc, meɛna, netta, en tant que directeur, ilaq ad d-yini, ad d-ihḍer belli nxuṣ, ur nesɛi ara amkan, laqen-aɣ sbiṭarat, la, mačči yiwen sbiṭar kan ara yilin. Xaṭer timdinin timeqqranin anda tafeḍ yiwen sbiṭar, nekk ar ɣur-i mačči d tamdint, d taddart. Tamdint anda ara tafeḍ 25 leǧwameɛ, yiwen sbiṭar, nekk ar ɣur-i mačči d tamdint. C'est un champ de bataille. D lgirra. Donc, ay Iqbayliyen, donc, daɣen takit, akken i d-nnan Mhenni Uzayed, atan yeslek. Ad s-nini bravo, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Mhenna. Lḥemdullah mi teffɣeḍ salamat. Meqqar xedmeɣ-d un live akken wali. Nekkini d yiwen kan i d-iceggɛen un message comme quoi Mhenna, il va bien, il a repris. Nefreḥ-ak mliḥ a Mhenna. D afennan ur k-ntettu ara, d afennan ameqqran. Teǧǧiḍ-aɣ-d aṭas imeslayen. Tanemmirt-ik. Ad d-yernu Rebbi teɣzi leɛmer, que du bonheur. Ad uɣaleɣ ɣer yiwet lḥaǧa nniḍen, ay Iqbayliyen, yettuɣaḍ lḥal mi ara nwali annect-agi iḍerrun di tmurt-nneɣ, mazal iteɛtuɛen, mazal ugad yeqqaren, ugad yeɣran, ad tabaɛen deffir ccix lǧameɛ neɣ ad tabaɛen l'islam-agi, qui ne sert à rien du tout, qui nous a détruits, qui nous a éparpillés, qui veut effacer nos origines. Bɣan ad ɣ-kksen, ad ɣ-kslen. Nekkni jamais nettu Jugurta, jamais nettu Masinisa, jamais nettu Kusayla i nɣan Ɛuqba, jamais nettu Dihya i yezlan. Kksen-as aqerru, ḍeggren-tt ar lbir. Jamais nettu Cacnaq, le roi des Berbères, le roi. Bɣut neɣ qqimet, ur ɣ-tezmirem ara. Anwa tesɛam kunwi ḥaca Muḥemmed? Muḥemmed-agi-nwen ibeɛd-aɣ nekni, ur t-neḥwaǧ ara. Nekni neḥwaǧ ugad yellan i l'Afrique. Neḥwaǧ les Africains du Nord. D widak i ssneɣ. Donc, ay Iqbayliyen, ferḥeɣ-awen aṭas i kunwi a les jeunes, ixedmen aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Ahat nekni iɛeddan, jeunes ur t-nexdim ara. Nekni neṭṭes ciṭuḥ seg-nneɣ s les haut-parleurs, kunwi wellah ar tukim, aḥeqq Rebbi ara ḥudd aḥunu fell-awen. Armi tessawḍem, tjemɛem-d iṣurdiyen, txeddmem des cagnottes, tettaɣem-d ayen ilaqen i tmurt taqbaylit, ad awen-d-iniɣ, je vous tire chapeau. Je vous tire chapeau. Sincèrement, d lefḥul. Nniɣ-awen-id, la génération, la pourriture n tmurt taqbaylit, la génération-inu nekkini. D ugad ilulen akk 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. On est une pourriture de la Kabylie. Nettagad tineslemt. La plupart d'ailleurs, la majorité ttẓallan d wigi wen-d-nniɣ akka. La plupart i yesqizziben i iǧadarmiyen, xas yesɛa bac plus 5, bac plus 7. Ad tafeḍ il-nni en 58, yesɛa 62 sna, mazal yettṛekkiɛ uǧadarmi n 9e AF. D nekni i d aproblème. D la génération-nneɣ i yeditruin tamurt taqbaylit, ad ken-ixdeɛ Rebbi. La preuve, d nutni i d lkumiti n taddart, nutni i d-ittawin l'agrément, nutni, les projets-nsen, qerray-nsen ḥaca leǧwameɛ. La génération-nneɣ, neṭṭef-d ayen n diri deg lejdud-nneɣ, nejmeɛ-it, ayen yelhan nḍegger-it. Ha-t amek i nexdem nekni, la génération, la pourriture qu'on est, on est une pourriture de la Kabylie. Llan yergazen i d-yekkren akkagi, yeɛni ur ttaggaden ara. Mi qlilit, ad nekkes Ferḥat, ad nekkes Lwennas Meɛtub, ad nekkes aṭas, yeɛni akkagi, mačči aṭas, qlilit i d-irewlen daxel la coquille-nni. Diɣen ad d-iniɣ Allah ɣaleb, ah. Ayɣer Allah ɣaleb? Akka i ten-id-ṛebban. Akka i ten-id-iṛebba lakul Lezzayer iḥfan. Meɛna akken yebɣu yili, ad d-takiḍ, ad d-telliḍ allen-ik. Amek? 7 snin deg uxxam d taqbaylit. Mi kecmeɣ ɣer lakul s taɛrabt. Ilaq ad d-takiḍ. Amek akkagi, luleɣ-d d aqbayli ad mmteɣ s taɛrabt? Ala, luleɣ-d d aqbayli, ad mmteɣ d aqbayli, u ad ɛiceɣ d aqbayli. Uqbel lmut-nni ilaq ad tili temɛict. Nekk ur ɛaceɣ d aqbayli, ur ɛaceɣ d aɛrab. Luleɣ-d d aqbayli, ad mmteɣ d aɛrab. Tagi d temɛict akk ulac-itt. Kksen-iyi-tt, xenqen-iyi, gezren-iyi, gezmen-iyi, rekḍen-iyi. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Wala rebɛa kan, a wen-d-xedmeɣ un petit live akka d amecṭuḥ. Aql-i deg yiwen umkan, yeɛni, twaculin, anda ttawin akk medden arraw-nsen, arraw n Ɛisa, anda ttawin akk medden arraw-nsen ad leɛben. Xedmen akk ttawil, ad d-tawiḍ tameṭṭut-ik, arraw-ik, ad leɛben, ama 4 snin, ama 5 snin, ama 15 n sna, ama 16 n sna, ama 9 snin, ama 7 snin. C'est-à-dire, skaneɣ-awen-id akk meḥsub ayen i sen-ixeddmen, ttawil i sen-xeddmen. Ugad ixeddmen sport, xedmen-asen akk imekwan, xedmen-asen iviliwen n sport, baṭel, xedmen-asen akk pour les exercices physiques, neɣ l'athlétisme, ma bɣa ad tazzleḍ. Xedmen-asen akk ttawil, ma bɣa ad testeɛfuḍ, ad txedmeḍ akka am dadda-k Ḥmed Aberkan, aqerɛun n ccrab, lkawkaw, lbirra. Ma bɣiḍ ad teqqimeḍ d temdakelt-ik, personne ne dérange. Ma bɣiḍ ad tezziḍ akka ar wasif, aql-ak deg wasif, ma bɣiḍ ad teqqimeḍ rrif n ttejra. Ha-t-a ay atmaten, wigi umi qqaren arraw n Ɛisa, ttɛicin, ad ttprofitin, wa iɛerbuben-agi i ken-yettkellixen dinna ad ttprofitin. Wiyaḍ ttamnen-ten. Mi n-wwḍen ar dinna, ad ttlusun aqendur, zeɛma taččamart, ad ken-ttkellixen bac ur tettruḥum ara. A wen-qqaren arraw n Fransa, arraw n Fransa, de toute façon, ifen-ken. Arraw n Fransa ttɛicin bien. Arraw n Fransa ta xedmen ṭṭabla, xedmen ṭṭabla, xedmen ikersiwen, ṭṭwabel, les poubelles, yernu ur ttakren ara, ur sserɣayen ara. Xedmen-asen, a wen-qqareɣ, anda txeddmen sport, warrac imeqqranen akka, 18 ans, 19 ans, imɣaren. Imecṭuḥen, hna da ttazzalen, hatan la course, imɣaren s iviluyen. Tilawin tibeybuyin, tameṭṭut tabeybuyt, 33 tmeyyayin, tameṭṭut tabeybuyt, 33 tmeyyayin, attan ad tleḥḥu bac ad tenqes. Voilà, amɣar s ivilu. Ainsi de suite, kul yiwen d acu i iqeddec, kul yiwen d acu i ixeddem, chacun pour soi, Dieu pour tous. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.